Sichilichonse chongoti mbee ndi mkakatu ayi. Mkaka sikuyerako ayi, koma zomwe zimapezeka mkatimo zomwe thupi limafuna. Ku Lilongwe Dairy kumachokera mkaka, mkaka wochokera ku ng'ombe za alimi osiyanasiyana. First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk sufuna firiji ndipo ndi mkaka wa aliyense, ana, achikulire komanso inu ochita masewero. Mkaka wanu ndi First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk uli m'mapaketi a 250 ml komanso 500 ml. Mashopu, maokala, mavenda amene amagulitsa First Choice Long Life Milk akudziwa bwino lomwe za phindu la bizinesi lomwe amapeza. Makina omwe ali ku Lilongwe Dairy amaonetsetsa kuti mkakawo usapukutike, koma muomwe uli wathunthu, timavitamini take tili momwemo tonse tomwe thupi limafuna. Nambala ya ku Lilongwe Dairy ndi iyi: 01753 111 kapena 01754 111. Lilongwe Dairy 2001 Limited ndiye kasupe wa mkaka. Simageni mama wewe, Simageni, Simageni mama wewe, Simageni, Simageni kabila wo, Simageni, Simageni nasiya nyumba, Simageni, Simangena na bila wa uma, Simageni, Simangena na bila wa uma, Simageni, Simangena na bila wa uma, Simageni, yeah, Simageni, yeah, Simageni, yeah, Simageni. Yeah. Ko ko ko. Yeah. Awa banda da bila wewe, Simangeni. Awa tuba da bila wewe, awa mpira da bila wewe, yeah. Simangeni. Anamonia Davide wewe, Ayilenga Davide wewe, Abatumba Davide wewe, yeah. Simangeni. Kajibenga Davide wewe, Simangeni. Azamoya Davide wewe, Abatumba Davide wewe, yeah. Simangeni. Yeah. Ulendo kunkhoma. Yeah. Bingo brother. Yeah. Simangeli. Kuimba kwa Ndingo Brothers Band. Alendo athu lero singati mulendo ifwa ndi gulu. Alendo athu lero program ya Cruise 5. Ndikufuna ndipetsese zambiri za Ndingo Brothers Band. Yenda kandi kulakusa mati Ndingo Brothers Band. Koma kuti mwafunse eno ake akuti ndi Ndingo Brothers Band kuchokera m'mudzi mwa Ndingo komwe kwamazengera kulilongwe. Ndakulandira program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Tiyambe ndikudziwana ndi mamembala a Ndingo Brothers Band, aliyense atiuza dzina lake kuyambira pamenepa. Ine ndine Namoni Ndingo. Kumeneko? Ine ndine Kachipenga Khudzu. Kumeneko? Ine ndine James Eza. Kumeneko? Mzonde Steven. Kumeneko? Thompson Sergeant. Ndiye mamembala a Ndingo Brothers Band amenewo a Namoni Ndingo, a Kachipenga Khudzu, a James Ezara, a Mzonde Steven komanso a Thamison Sergeant. Maneno ali kumudzi nkwa Ndingo. Ya kunkhoma. Kunkhoma. Ya kunkhoma. Mukoza apa patu mali kunkhoma. Koma mukupeza kwanu simene ndi kunkhoma. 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 Gulupu Mtambwa. Gulupu Mtambwa. Tiye Chitekwere. Chitekwere. Ya. Boma Lilongwe. Tikatenda taipeza Ndingo Brothers Band, Ndingo Village, komwe kochitekwere ku Lilongwe mugulupu Mtambwa. Tufuna tipetsetse zambiri za gulu limeneli, gulu limene ndilakalekale layimba nyimbo zimene anthu ambiri amayimba nawo kuphatikizapo yours truly amene amazidziwa nyimbo kwambiri. Imene yamba ija inali Simangeni. Akuti chani nkhani yake chani Simangeni? Simangeni adapita kwawo. Ya. Adatani Simangeni kuti apite kwawo? Kapena nyimbo chabe kumkambapo chabe. Nyimbo chabe basi. Kumkambapo chabe. Osati kuti zidachitika kwina kwake. Ayi. Koma kunchira mwamacheza pa. Eha. Simangeni adapita kwawo. Tatuzani mbiri ya gulu limeneli. Gulu limeneli kwenikweni lidayamba liti? Gulu limeneli lidayamba kanthawi 1974. Gulu limene lidayamba 1974. Yeah. Kalekale. Kalekale. Mamemba ali apa onsewa analipo 1974 apa? Ayi, koma ine Namoni. Inu munalipo. Yeah. 1974. 1974. Kuti liyambe gulu limeneli tatuzani kuti zidayamba bwanji? Kuyamba kwake kwa gulu limeneli timachita makonsati tikamatsekera sukulu. Okay. Ndiye timakhala ndi magule osiyanasiyana umayimba itana anzathu ngati mpalano. Ya, ndiye basi datilomo yambika band. So inuyo mukamati Ndingo Brothers Band, yeah, mukutanthauza kuti ndi mamembala a banja limodzi kapena ndi mamembala a mudzi umodzi? Fo Ndingo ndi dzina la mudzi, yeah, komanso ndi dzina la afumuso. Ndikhulupirira simwatimachokera mudzi mwa Ndingo, ndiye kuti Ndingo ndi afumu. Ndingo Brothers Band, yeah, anali anthu a banja limodzi kapena anthu a mudzi umodzi chabe? Mudzi umodzi komanso kholo limodzi. Munthu ndi msweni wake. Oho. Yeah. Adayamba anthu angati? Tidayamba anthu 4. Oho. Ine, Namoni, ndi Charity Ndingo, Simon Mwale, ndi Lucas Kusamba uja amayimba Shabalala. Oh, jamani. Yeah. Amene uja? Amene uja. Oh. Tsopano mwali Charity wamkazi amene? Hayi, wamamuna. Charity koma dzina lake. Akulu anga waine. Akulu iwe. Anala Charity. So Charity dzina munthu wamkazi. Iwo anakutenga dzina limene liko. Yeah. Oho. Ndithu. Ndiye kuyamba kwako kunali kuti munali ana asukulu kapena anali anthu akuluakulu oti mwamaliza ndiye mmakayimba ana akamatsekera zimakhala Tili bwanji? pa sukulu ndithu. Oho. Tili pa sukulu. Koma 74 ndoli nkalekale limene. Kalekale. So kalasi yake sikuluza masiku ano zomali standard 1. Simasabu chakuti amene. Ndedi. Zinali bwanji ndali imene sukulu yake inali ku primary, ku secondary Ayi, ku primary ndithu. Oho. Yeah. Tikamatsekera basi nkumayimba magitara. Oho. So luso limeneli kuti muganize zoti ife tizi azathu akamapanga zina makonsati ife yathu ikhala iyi tichita ngati bandi. Yeah. Lidali loti ena wake mbanja mwana ali luso limenelo kapena mudangophunzitsana nokha pachibale pano? Abambo wanga. Oho. Ndi amene amayimba magitara. Anali amagitara ndithu. Ndiye inu pokula nkumaona abambo ayimba gitara. Umaona abambo ake. Kumabwerekako kumakachitira konsati ku sukulu. Yeah. Atibwekeni gitara tikachitira konsati ku sukulu. Koma gitara ke ndiye inali yayikulu tunanga yoti munthu wa mwana wa ku sukulu angakonza chigwira kapena inali ya size yabwino. Ayi, ngati yomweyi. Oho. Inu nkumakayimba pamene kumakayimba. Moyeserera. Moyeserera. Nkuona kuti zutheka ndithu. Zoona. Ndi imeneyo Ndingo Brothers Band. Akatswiri amene anayimba nyimbo zosiyanasiyana Simangeni pamudzi pano ndi tizimba zonseze. Zitheka? Zitheka. Si zina zochunachuna. Zochuna kale. Nachita chidwi imene mabwera. Ndi zida zanuzi. Chabwino. Ndati kodi zida zimenezi kwenikweni zili mayina kapena tingoti magitala, chifukwa zioneka kuti misingo yake yosiyanasiyana? Zili mayina kapena osewa ndi magitala? Ayi. Monga kamaimba kachipenga khudzu timati banjo. Okamenka tikaoneka banjo, komano kali mastringi atatu kameneka. Atatu basi. Oh, kamakaja kamakweza mawu kaja kameneka. Kama yosinjiro kaja. Oh. Aka ndika banjo, iyi ndi gitala ndithu. Ndi gitala ndithu. Koma aka ndika banjo. Kuseli ukuonani kuseli kwa banjo. Sizoni. Iyo gitala so iyi. Iyo so gitala. Iyo gitala ndithu. Iyo chachikuluyo ndi buni. Maria? Buni. Buni. Yeah. Buni kapena buni. Ai buni. Buni? Yeah. Dzina yake nchi buni? Buni. Kodi mmesa ankali chibabaroni imene chikalekale? Ayi, babaroni ndija ndikaimba kale ine ya chingwe chimodzi. Oh, babaroni imakhala chingwe chimodzi. Yeah. Mmayimbira chibadire. Chala basi. Chala umangotere? Koma babaroni imakhala ya chingwe chimodzi. Chimodzi. Iyi buni ili sambo zitatu. Sambo zitatu? Ujeniso banjo ili sambo zitatu. Iyi ni sambo zingati? 5. Iyo 4 kani. Iyi 4, iyo 4. Ikatendo ndi band yakwana. Awa ndapa drums idwa. Amene wa madala ma drums ya. Ifoto lale zako imba iwa wome di. Ubango kumeneko basi. Tikatendo ndi zateka. Tipa zambiri za Ndingo Brothers Band koma tafuna tipumire kaye pamene tikucheza nawo program ya Cruise 5. Tinaimba Simangeni. Nyimbo yajulikana nyimbo yanji. Pamudzi pano mdadula mtengo wa mama. Oh yes. Chifukwa chotani kodi? Chosowa nkhuni. Azimayi athu akuvutika. Kwadula nkhuni kutali. Chifukwa choti mitengo taononga. Nkhani ndi imeneyo tikufuna tichite pamudzi pano, pamudzi pano. Amene akutsogolera kwa lero ndineyo Joab Frank Chakaza. Ponyani gitala tikwenjemule. Koko! Yeah. Pamudzi pano, pamudzi pano. Pamudzi pano, pamudzi pano. Pamudzi pano, pamudzi pano, muladula mtengo wa mango. Aewe mama. Pamudzi pano, pamudzi pano. Pamudzi pano, pamudzi pano, muladula mtengo wa mango. Aewe mama. Chifukwa chosowa nkhuni. Aewe mama. Chifukwa chosowa nkhuni. Aewe mama. Amai watu yewe. Amai watu yewe. Amai watu akudula nkhuni kutali. Aewe mama. Amai watu yewe. Amai watu akudula nkhuni kutali. Aewe mama. Mitengo tadula yose. Aewe mama. Mitengo tadula yose. Aewe mama. Taona ni ya kukuliga. Aewe mama. Taona ni ya kukuliga. Aewe mama. Kubeleka kuri jebete. Kubeleka kuri jebete. Kubeleka kuri jebete. Zigori la rebenuka. Aewe mama. Kubeleka kuri jebete. Kubeleka kuri jebete. Zigori la rebenuka. Aewe mama. Pamuti bano, pamuti bano. Inu wazanga. Pamuti bano, pamuti bano. Inu wazanga. Pamuti bano, pamuti bano. Munadula tembo amango. Aewe mama. Pamuti bano, pamuti bano. Inu wazanga. Pamuti bano, pamuti bano. Munadula tembo amango. Aewe mama. Chifukwa Joso wanguni. Aewe mama. Chifukwa Joso wanguni. Aewe mama. Inu wazanga. Inu wazanga. Aewe mama. Inu wazanga. Aewe mama. Milengo dadula yose. Aewe mama. Milengo dadula yose. Aewe mama. Tawalani ya kukuliga. Aewe mama. Tawalani ya kukuliga. Aewe mama. Pali chifukwa chomwe juwisi osiyanasiyana alinso ndi mayina osiyanasiyana opanga osiyananso. Kuti mutsimikize izi, mutalawako Enjoy Juice wa Lilongwe Dere. Enjoy Juice adzakutsimikizirani kuti juice siofanana ndipo sichimodzimodzi ayi. Juice ali ngati mbalame, zonse zimauluka ndipo zonse zili ndi mapiko, komatu mbalame sizimba nyimbo zofanana. Enjoy Juice ndi juice wosiyana ndi wina. Pali Enjoy Orange, Enjoy Peach, Enjoy Mango, Enjoy Pineapple komanso Enjoy Tropical. Muli ndi ufulu inu kugula juice wina aliyense yemwe inu mukufuna, koma ngati nkotheka mutayesa kugulako Enjoy Juice, juice wa flavor yomwe inu mumakonda. Komatu dziwirani mtuni kuti mukatero ndiye kuti mwasankha juice amene inu mukhale mukumwa nthawi yayitali, chifukwa simudzasiyanso kumwa Enjoy Juice. Enjoy Juice kuchokera ku Lilongwe Dere 2001 Limited. Ingoyang'anani pomwe alemba kuti Enjoy Juice. Namoni Ndingo, Kachipenga Khudzu, James Ezara, Mzonde Stephen komanso Tamison Sajeni pamodzi ngati Ndingo Brothers Band kuchokera komwe kwa Chitekwere ku Lilongwe mdera la gulupu a Mtambwa. Koma kuimba kotereko kunali koti mmamvera ena bandi ina ya mderalo kapena ndikoti mudakulenga nokha, chifukwa pa nthawi imeneyo pali mabandi ambiri amene amayimba koma zimaoneka ngati aliyense anali mkayimbidwe kake. Zoona. Nthawi imeneyi kunali malumba, kunali simanjemanje, kunali chani, koma iyi imakhala ngati imabwera mkakekake. Mudayitengera kuti kuimba kuti style imeneyi mudayitengera kuti? Ife basi style imeneyi tidangopeka tokha kuti ife tikhale ndi style imeneyi. Oho. Osatengeranso Tikamayimba wina, chonchi ayi. zimamveka bwino. Basi kuti ife tingoti tiziyimba chonchi. Chifukwa kuimba kumene kuku olo even panopo sipanabwerenso bandi ina imene imayimba ngati Ndingo Brothers Band. Ayi. Zoonadi. Ndinu nokha m'Malawi muno amene mayimba chonchi. Zoonadi. Moyo unali otani nthawi imeneyo? Tatikumbutsani kukula kwa nthawi imeneyo kunali kotani komwe kwa Ndingo, moyo wako unali otani? Mapezedwe apakhomo, kaya sukulu, kaya chakudya, zinali zotani? Zimakhala zosautsira ndithu. Pang'ono pang'ono. Kuona kuti tumka kakwawa. Makolo amachita chiyani? Basi mwana iwe pita ku sukulu. Ife basi manthamangira tukaimba magira lawo. Akatipita ku sukulu iyo akomaende yanga pa gitara. Gira lai. Tsopano kuti mufike ponena kuti mwagwirana nkuona kuti I think izizi ndi zathu, chifukwa uko nkukayimba ku sukulu ukasangalatsa anthu ena, koma pena mafika ponena kuti I think izi Nzoti tikuzichita bwino ndithu. Yeah. Mwina tene tikhale nthu ngati kabandi kenikeni. Zidafika bwanji kumeneko, kapena zidangothera momwemo mwazibwanabwana momwemo basi? Abazi dangothera mwezi bwana. Ndithu. Koma nanga kupeka nyimbo zonsezi, nanga nzezifa nyimbo zefe kuti zinajambulidwa mpaka nadambo kumazimva m'mawairesi? Zoona. Zidayenda bwanji kuti mufike pamene pacha? Ah, zidayenda motere kuti wena umaligwirako dzanja, kajambuleni, ngati ku MBC kalelije kuli Radio 1. Eha. Kuti mukajambulitsa adakuwuzani ndi munthu kapena mudangoganiza nokha kuti Ah, toka basi. Eha. Toka. Mwanyamulanyamula magitara. Nthawi imene tikukhala ku Blantyre. Oo. Eha. Mwaisintha mmese muli kunkhoma atu ineyo. Koma kubadwa bandi nkukula mudakulira kuti kunkhoma. Tsopano kuti mukapezeko Blantyre. Basi amapita mmodzimmodzi, wina apeza ntchito, wina apeza ntchito, kumaitanana. Oh. Mwaiwe bwera. Basi kuona kuti bandi yonse yakakhalanso ku Blantyre. Kusenza kuti padali nthawi inake imene Ndingo Brothers Band idakhala kuti yatha ndithu, nanga sikudakhala kuti mamembala ena ali ku Blantyre, ena ali kuliro? Ehe. Ndiye zidakhala bwanji kuti mukumanenso? Basi ndiye kuti wina ntchito ikatha akubwera kumudzi, wina ntchito ikatha akubwera kumudzi. Ya, omwalira ndi adamwalirako awiri. Oho. Ehe. Tsono ku Blantyre yako mudapitirira zoyimba zokhazo kapena mmakhala kuti aliyense wapitirira zake koma mwangokumana nkumalira? Tangokumana. Oho. Magwira ntchito mmakampani osiyanasiyana. Wina Ntchito zake zotani? Wina anali ku David Whitehead. Oho. Eha, wina anali ku Place Furniture. Ya, ine ndimagwira ntchito ku Queen Elizabeth Central Hospital. Mmagwira ntchito yanji ku Ya ucleaner. Oho. Ehe. Ndiye mwakumana mu Blantyre. Basi takumana kwambaso bandi. Ndiye mudasiyanitsa bwanji kuyimba kwa kulilongwe, kuyimba kwa ku Blantyre? Panali kusiyana kuna kulikonse kumbali ya kandi phindu limene mmalipeza, kandi mayendedwe imene mmayendera kuti uku tikayimbe, uku tikayimbe, kapena zimankhala zomwe zomangoyimba mmakwalalazi? Basi timangoli mwina mmatraveni, mabala. Eha. Basi mukasowa mowa kuti, "Ah, bwanawe, tiye tikayimbeko." Tiye tikayimbeko. Basi anthu azibecha ata tatikirani tayimba nyimbo ina. Ehe. Basi ndoti yapezeka yomwera tsiku limene. Yomwera apezeka. Ikasowa chingambwe kuti, "Ah, tiye tikayimbeko kuti kwakuti." Tiyeni tipondeponde mbayanimo. Mbayimba malo ake ngati ali nthawi imeneyo kumbayani kuti? Kundilande ndeni makhala. Mundilande. Kumakata. Moni mwayendayenda mmene muja. Kwambiri. Mukuyidziwa Ndilande? Kwa basi. Anthu amakudziwani ndithu kuti ayi, bandi ija imabwera apa. Kwa basi. Kwambiri. Ndithudi. Tsopano kuti mukajambulitse, mudajambulitsira ku Blantyre ku MBC kapena kuno ku Lilongwe? Uyambilira na ku Blantyre. Oho. Ehe. Kupita ndithu kukwacha studio, ku ma studio zawo kuje ku Blantyre, ku Chichiri. Ku Chichiri. Eya. Atabwera ife. Ndife Andingo Brothers Band. Eya. Nyimbo yathu yoyambirira idali Alozi Munga Nyade. Eya. Kukawale kwathu. Eya. Eya. Kodi Alozi mere sitidayimbe livi? Koma ilipo ora Alozi mere? Ilipo. Mukhozoyimba apa? Ah, koma chikhozovula ndi Shabalala. Shabalala? Ndi amene Ine ndikhala Shabalala. Adamwalira. Alo, Zemunga Nyade. Alo, Zemunga Nyade. Shabalala anthu amene angafute. Shabalala. Tsopano mmene manenera moti nyimbo zanu timazimva, zina ndi zoti olacha khaza kukhozoyimba nawo, koma zina amaveka amene uja amayimba ngati Shabalala uja. Amene uja anali ndani? Amene uja poyambirira anali Lucas Kusamba. Oho. Nde atakula yeah, watha mphamvu tsopano anali abambo anga amenewo. Oho. Tizira nda abambo anga ifo alipo. Oho. Eya. Adakalipo? Alipo. A Lucas Kusambawo? Alipo. Oho. Eya. Koma kuyimba sangayimbenso. Sangayimbe. Nde kenaka adadzamba kuyimba ndi Alik. Eya. Ndi anatisiyaso anamwalira. Oho. Eya, nde basi Shabalala tilibe. Ineyo simungandilembe kuti ndikayesere nawo? Ofuni kutero achakhaza. Ofunika wakhosi lorakata bwino kuti mawazi tuluko pamphambwe. Hayi ndi. Ah, ndimba. Oyimba. Aya, apo ndingapitsa bwino. Simuphwanya soma chaka. Ah, ndiphwanya machaka. Ah, Zemunga Nyade. Tikuyeza ndi Ndingo Brothers Band mpulogalamu lero ya Cruise 5, kucheza komanso kuyimba. Tayimbako nyimbo ziwiri, yatsala nyimbo yachitatu. Ikhala nyimbo ya nyimbo yachitatu imene ikhala Bambo Mele. Pochoka muzindilawira. Popita ku ntchito. Umalawira. Tidzakumana liti? Chaka cha mawa malingana malingana moyo. Ya milandu, nkhani yake ya milandu. Tisanayimbe Abambo Mele. Tinayimba pamudzi pano. Munadula mtengo wa mango. Kusonyeza kuti imene ija inali nyimbo ya malangizo. Kwambiri. Chifukwa ndikubva mu uthenga kwambiri. Ya. Yakalekale imene kapena mudayimba cham'kati ndi memo. Yakanthawi. Yakanthawi ndithu. Yakanthawi. Ndiye kuti vuto lakuduladula mitengo lidambika mkalekale. Mkanthawi ndi. Chifukwa ndikamaimva nyimbo imene imati nyimbo iyi yakale ndithu. Koma akamba zoti pamudzi pano mudadula mtengo wa mango. Chifukwa chosowa nkhuni. Umati kalero so mavuto osowa nkhuni anali pomesa kalekale mitengo inali paliponse. Zedi. Ngakale ndithu. Njakale. Mavuto njakale. Umadula mtengo wa mango, umakale kudula sanga. Umakadula mtengo wa mango wononga. Zipatso. Ndiye ari kubereka nakuti chepetse. Tichepetse ifo dziko lilatembenuka. Aya koma pokapo singwizana. Koje sobereka posingwizana. Tichiraba pomere pochoka muzindilawira muzinena kuti mai nachokapo khomo pano. Tsono ulendo tidzakumana chaka chamawa koma ndoti wautali wopita kusozibereka. Osalapita pambali. Ungapakana chaka chamawa? Ayi. Tunani nyimbo. Ababomere bojoga muzindilawira. Ababomere bojoga muzindilawira. Oh, bomira munjilo. Baulete wanu, oh, bomira munjilo. Zaona na jaga ya bawa malinga na moyo. Zaona na jaga ya bawa malinga na moyo. Ababomere bojoga muzindilawira. Ababomere bojoga muzindilawira. Baulendo wanu, oh, mubira munjilo. Baulendo wanu, oh, mubira munjilo. Zaona na jaga ya bawa malinga na moyo. Zaona na jaga ya bawa malinga na moyo. Ababomere. Ababomere. Abangomere, kulumira buli, kulumira buli, kulendo wanu, kulendo wanu, obire kunjiro, obire kunjiro, zaona na yaga mawa malinga na moyo, zaona na yaga mawa malinga na moyo. Zaona na yaga mawa malinga na moyo. Abangomere, yeah, yeah. Mupite kuli yeye. Ulendo wanu woye. Ulendo wanu woye. Mupite kunjiro yeye. Mupite kunjiro yeye. Saonana jawaya mawa malingana moyo. Saonana jawaya mawa malingana moyo. Saonana jawaya mawa malingana moyo. Maheu Traditional, our tradition, our roots. Ndingo Brothers Band alendo athu alero mpulogalamu lero ya Cruise 5 kumvetsetsa mbiri yawo komanso kuti kodi luso lawo loyimba lidayamba bwanji, nanga pano zikuyenda bwanji. Kwambiri ndikucheza ndi Anamoni Ndingo, an original member of this band 1974. Kodi muli zaka zingati imene 74? Muli kamwana ndili mwana mng'ono, ndili ndi zaka kangati 16. Muli wachinyamata achikulire 16 1974 mwadyerera ndithu. Muno ndina mphamvu. Ndadyerera ndithu. Ndabadwa 1961 pa 1 January. 1961? Pa 1 January. Koma kumayimba chonchi? Komanso mphamvu imodzimodzi? Kwabasi. Kapona dala. Kukoza kumbera munthu. Ndikucheza kwambiri ndi Anamoni Ndingo chifukwa iwowa ndi original member wa Ndingo Brothers Band. Koma tikuyankhula pano Ndingo Brothers Band inatolera nanso akuyimba original sound imene mayimba Ndingo Brothers Band yakalekale ma 1974 kumapita kutsogoloko. Pano poyamba ndifuna ndive kuchokera kwa Ndingo, kenako memba wina alisa band wa band akhoza kundithandiza kuyankha. Mudapindulako kudzera mu band imeneyi poyamba kalekalero, mudapindula nayo mudapindula nalo luso loyimba mbandi ngati imene? Tayankhani kona Steven. Asanayanga Steven. Inu yakalekalero mma 70. Oho. Mmapindula na? Ayi timapindula ndithu. Kamchere kamapezeka. Kamchere kamapezeka. Zona. Koma kupindula imapezeka bwanji ndalama kuli mukuti lero tapindula zimakhala kuti amakuita nanu kayimba ku mashow kapena zimakhala zomwe zomangoyenda zimakhala bwanji. Ayi maukwati. Ya mashow. Ehe. Okay. Ndithu. Muimbe akupatseni kena kanga yepe. Kumono tizikuyenda. Ehe. Amzonde Steven tikuyankhula pano Ndingo Brothers Band inadzazimilira actually pakati apa. Kena kunadzamva kuti hayi Ndingo yabweranso pano ndi apa mukuyimba ndithu sound yamphamvu kwambiri. Mukupindula nazo kuyimba ngati umene? Kupindula wake tikozanira kuti ndikochepa popeza timangoona kuti bola kamchere kamapezeka. Koma upindula ngati mmene anthu anzathu amachitira. Tisadafikepo. Eti? Koma chinovuta nchiyani chifukwa anthu ena akupindula kudzera mukuyimba komweku amatulutsa maabamu kumamva kuti ayi kapangitsa show kwakuti koma sinamve kuti ayi Ndingo yukayimba kwakuti koma kuti mwina ena anakutenga koni kuti ayi tatiyeni mukangoyimbako. Chimavuta nchiyani? Zinthu zambiri amene amapindula tikozanena kuti amakhala ndi ena kutsogoloko amene amatha kuwagwira kudzanja. Akagwira dzanja kwakhazikapo kuona kuti anthu aja zambodziwika zimene alutani aluchita. Koma kupanda ngati othandizira. Anamoni Ndingo. Bandi idafika pone kuti yakasuka wena amwalira wena atani kuti mufike poti mwatolera naso zidakhala bwanji kapena kuti poyamba kuti ifike poti apa ndeza tivuta mwina Ndingoja mwina yatheratu tatiyendetsani ulendo umene kuti zinayenda bwanji. Idati itatha bandi ngati magulu anzanga amene nali ku Blantyre. Ndetsa naona kuti kuti ithe chidachitika nchiyani. Basi kumwalira kwa anzathu. Two, wina amati ikatha ntchito kumabwera kumudzi kuno, ndi nkupezeka kuti bandi yatani? Yatha. Yatha. Ndi ntafika inenso kumudzi kuno, basi ndimene ndapezera tsopano anyamatawa kuti tetidzutsenso bandi yathu. Ndiye inuyo ndi amene mudatenga anyamatawa nkulera kuti tiyeni tizimba? Eha. Oho. Eha. Tsopano luso loyimba zida zimenezi mudaphunzitsa ndinu kapena mudapeza anthu oti ali kale ndi luso loyimba? Ayi, anali kale ndi luso loyimba. Oho. Eh. Ndiye inu mudangowatolera Basi, nkuwauza kukhala- kuti tiyeni tikhale tikhale limodzi. limodzi tsopano. Koma sanali mamembala amabandi ena? Ayi. Angokhala kuti anali anthu aluso loyimba? Ehe. Oho. Ndithudi. Tsono poyambapo manena kuti Ndingo Brothers Band anali anthu apabanja limodzi, pachisuweni, pachichimwene, moteromo, wena anawo, moteromo. Apapa mmene mulipo pali chibale china chiliyonse ngati? Eh. Oho. Eya. Chibale Monga chake? Monga uyu Kachipenga Khudzu ndi mwana wache mwali wanga. Chabwino. A Steven ndi msweni wanga. Oho. Eya. Tsibweni wawo. Ehe. Ehe. Tsibweni. Mukamaona awa no tsibweni awa? Eya. Ehe. Ayi. Msweni. Msweni. Oho. Eya. Tsibweni wanga ine ndi amene abereka Steven. Oho, okay, mwana wa tsibweni wanga Eha. ndiye awa? Ehe. Oho. Eya. Enawa? Ndiye uyu ndi msweni, mwana wa msweni wanga. Oho. Eha. Chabwino. Uyu James. Amene uyu akaonawo amati atsibweni. Patsibweni. Oho. Eya. Chabwino. Asajeniwa Eh. akwatira che mwali wanga. Oho. Eya. Ah, mbanja ndithulira yakwanira tubanja, eh, komano komosati brothers ya, komabe kuti tingopeza dzina la neutral ndetingoti Ndingo Brothers Band. Komanso choti brothers ngati kuti munthu ni mchimwene wake, ayi. Ayi. Koma ubalewo ulipo ndithu. Eh, ulipo ndithu. Chabwino. Eh, tonsefe mudzi umodzi. Oho. Moti anthu ene kuti ayi, tufuna Ndingo Brothers Band, sutazikachoti ayi, wina akantenge, wina akantenge. Ayi. Akangofika Wafika mudzimo mudzimo. Bandi yosayipeza. Watipeza. Kodi kuimba kotereku nkoti machiro okhala ndithu ndi nthawi yopanga maliheso kapena kumankako chibadwidwe kuti ife ndife toyimba, akati tiyeni mwanyamuka ulendo? Tanyamuka. Eh? Ngakhale lisachite pulakatezi likha miyezi 4 or 5. Mukangwirana. Basi. Pulakatezi limene machitapa chokungochonachona magitara. Basi, zatheka pamenepo. Akangogwamo omati banjo yagwamo iyo. Ehe. Eh, iyo moti chiti chani chigitara? Buni imeneyo. Mukamva chibuni chabangula zoti a basi. Ndingo Brothers. Yakwanira, yapemba kuimba. Iyi ndikuwuzani. Panopo mukumayimba bwanji? Munanena kuti Steven kuti pena pamafunika kuti uzikhala ni wako kutsogolo oti azikuthandizira. Panopo mumayimba bwanji? Mmayimba ngati bandi kumayenda mmashow kumatani kapena zimankhaziyo zoti anthu amangozoti kuli Ndingo, ngati angafuna kuzokupezani, koma osati kuti muli ndi malo amene mmakayimba kapena kwina kumene mmapita? Ah, malo amene timakayimba pakali pano padakalibe. Koma kwa amene amatidziwa ngati chakufupiko, amatha kumatiuza mu zinthu zosiyanasiyana. Ina maukwati ka miyambo osiyanasiyana wa vision, amatha amatitana. Eya. Kuti mukasangalatseko anthu. Eya. Ehe. Ikatero iwo akatipatsira kochepa, mpaka kuchita kamchere, sopo. Masiku nkumapita. Mapita. Kodi munachambulitsako abamu ngati mmene amachitira anthu masiku ano kuti ayi, tikachambulitsako chimbale pa CD kamwina DVD imene yovina, munachambulitsako? Eh, tinajambulitsa. Audio yokha. Ya mawu yokha? Ehe. CD koma DVD. Koma video ayi? Ayi. Oho. Ndithudi. Chabwino. Eh. Ndiye zidayenda ndithu kumeneko ku CD kugulitsa ma CD okwanira kapena kuti ankhala kuti akuluakulu aliyense akujambulitsa, nafenso tiyeni tikayesereko? Mudapindulako ndi CD imene? Ah, nyimbo zake sizina ziyambutuluka December lomwe ino. Oho. Atajambula posachedwa. Mwangojambula posachedwa? Posachedwa. Koma simunajambula kalekale kwambiri? Ayi. Aha, chabwino. Eh, chaka chomwe chino ndithu. Okay, chabwino. Aba mwina ati mene. Ehe. Aba mwina. Pali ina yoyamba. Ndilira bwanji. Ndilira Bwanji mudayijambula ndithu CD? Idadzangoti yatuluka, basi ndeti nkumabwera mamemory chenicheni, koleka kuti market ya nyimbozo yasokonekera. Oh, eh. Mutajambulitsa kena zoti ayi, kobwera maflash, ayi, zateza tere, nderi ka CD pa msika osayenda. Osayenda. Yavuta ndithu. Ndiye akati lunenaka nkuti idajambula sokena kabamu, yembekeza kuti apapa zili mmazira ndithu, yakumbatira zimenezo. Umatha kumwezu Nderi kakuswa. Zitatuluka. Limene tikuchezeratu ndi Ndingo Brothers Band, bandi yochokera komwe kochitekwere kulilongwe, kochitekwere kulilongwe. Gulupu Mtambwa, dzina la mudzi Ndingo. Moni ngati mukafuna kuwapeza mutangopita ku Lilongwe kochitekwera, mukuti kodi bandi ya Ndingo ili kuti? Dzina la bandilo ndi dzina la mudzi, mukatero ndiye kuti mwapeza, mukamva sound osati masewera yayi. Tachita Simangeni, tachita pamudzi pano, tachita Bambo Mere. Nyimbo namba 4 ikhala nyimbo yanji? Ndilira bwanji. Oh, akuti ndilira bwanji awa mmaliro amayi wanga kupita kumanda, kusiya ukwati wa mwana, kusiya ukwati wa mwana. Awa mmaliro. Aya, pepa. Tichite ndilira bwanji pano. Zikomo. Wanga kupira kumanda ndilapa, amai wanga kupira kumanda ndilapa, ibokuze ukwali wa mwana ndilapa, ibokuze ukwali wa mwana ae awamalile. Magolo wanga kubira kumanda dodo, magolo wanga kubira kumanda dodo, ibokuze ukwali wa mwana dodo, ibokuze ukwali wa mwana ae awamalile. Pali chifukwa chomwe juwisi osiyanasiyana alinso ndi mayina osiyanasiyana opanga osiyananso. Kuti mutsimikize izi, mutalawako Enjoy Juice wa Lilongwe Dere. Enjoy Juice adzakutsimikizirani kuti juice siofanana ndipo sichimodzimodzi ayi. Juice ali ngati mbalame, zonse zimauluka ndipo zonse zili ndi mapiko, komatu mbalame sizimba nyimbo zofanana. Enjoy Juice ndi juice wosiyana ndi wina. Pali Enjoy Orange, Enjoy Peach, Enjoy Mango, Enjoy Pineapple komanso Enjoy Tropical. Muli ndi ufulu inu kugula juice wina aliyense yemwe inu mukufuna, koma ngati nkotheka mutayesa kugulako Enjoy Juice, juice wa flavor yomwe inu mumakonda. Komatu dziwirani mtuni kuti mukatero ndiye kuti mwasankha juice amene inu mukhale mukumwa nthawi yayitali, chifukwa simudzasiyanso kumwa Enjoy Juice. Enjoy Juice kuchokera ku Lilongwe Dere 2001 Limited. Ingoyang'anani pomwe alemba kuti Enjoy Juice. Anamon Ndingo, Kachipenga Khudzu, James Ezara, Mzonde Stephen komanso a Tamison Sajeni pamodzi ngati Ndingo Brothers Band kuchokera komwe kochitekwere ku Lilongwe. Kutuza zambiri za bandi imeneyi, bandi yakalekale. Tamva lero kuti bandi imene inayamba 1974, kale kwambiri. Ma original members ena anakukalamba, sangathenso kuyimba olondilira bwanji, sangathe kutulutsa mawu. Ena adatsikira kuli chete, koma ena adakalipo. Mmodzi mwa iwo ndi amenewa Anamon Ndingo, original member wa Ndingo Brothers Band. Koma mkati mwa ndime atolerana pano akutulutsabe original sound ya Ndingo Brothers Band. Tikulankhula pano, muli ndi nyimbo zatsopano zimene mukuzipeka kapena mumangoyimbabe nyimbo zakalekale zomwezo zimene ankayimba a Ndingo Brothers Band? Atapekaso zina za nyawani. Oho. Monga nyimbo imene ibwereyi kuti ine ndikudabwa. Eya? Ndi ya nyawani. Mukudabwa chani mu nyimbomo? Ndikudabwa mmene lili lidziko masiku ano. Eya? Chifukwa kudali nkhalango chiyani, koma lero datha udula makala. Nkhani ndi ya chilengedwe nyimbo imene je makambozo ine ndikudabwa. Eya. Kuti chilengedwe chatha. Tadula mitengo. Nkhani yake ndi imeneyo. Nyimbo imeneyo ndiyo tayipeka chapompano, koma ukaimva ndingati inapekedwa kale kale, original Ndingo Brothers sound. Tikuyankhula pano, inuyo ngati bandi, masomphenya anu ndi otani? Mmafuna mutadzafika potani? Masomphenya yathu timafunitsitsa titafika ngati mene amachitira ngati anzathu oyimba anzathu. Ndezimativuta chifukwa choti zida zathu ndi zoperewera. Eya. Fanda unoti girala malinya mwamangira mangira indedi kuika mzigamba kuzimphira kuti zisingabaye munthu maso kudasi chimene chikhozokwalaula diso la munthu limene zonali chabwino. Munthu atati ine bandija yandisangalatsa, poyamba angakupangeni support bwanji kumbali ya zinthu zimene masowekera ngati gulu, komanso 2 kodi nyimbo zanuzi munthu angamakutengeni kuti mukayimbe kuti zinazi mukamba za maliro, Sangakutengeni kukwatira munthu muziza ayi maliro amayi wanga maliro Ayi, timaleka zimene zikokha kumakwati. Timaleka za maliro. Oho, muli zina za ukwati. Ndi zina za moti ukwati. pamalo poti anthu akuchita chisangalalo akhoza kuyita nani kuti mukayimbe. Kwambiri. Mupita mukapha ndithu saundi bwino bwino. Kwa basiso. Tsopano kumbali ina ija anthu atati ali ndi chidwi kuti ine bandi ija yandisangalatsa, ndifuna ndiyithandize, angakuthandizeni bwanji pamene pandichitsekule ku bandi yonse, koma tiyamba ndi inuyo anamoni? Chabwino. Munthu atafuna kutithandiza ife, monga tunena kuti zida zathu nzoperewera, magitala. Magitala athu ndi operewera. Chabwino. Ena angaonjezerepo bwanji pa zimene bandi ingafune kuti ifike pena pake poti anthu azidziwa kuti ku Malawi kuli Ndingo Brothers Band? Akusiyirani inu akuti asilivini tayankhula mkono. Makamaka popeza pamoyo wa munthu, kuti munthu asunthe afike malo ena, pamakhala masiteji osiyanasiyana. Nkhani yayikulu itakhala kuti munthu wakhudzidwa, mwina akhoza kutifunsa kapena kutiuza kuti kathandizo kamene angakhale nako, timuuze njira imene angadutsire. Chabwino. Pamene mulilipa nangofuna ndidziwe, of course kwanena kuti ayi awa ndatsibweni, awa ndauche, awa ndauche, koma zochita zimakhala zosiyanasiyana ngakhale kuti nonse muli ndi luso. Mumachita chiyani ngati vanthu kuti muzipezeka kuti musachite kugona nayo njala? Pali ntchito imene mmachita kapena mabizinesi kapena mmachita chani? Tingowadziwa mmodzimmodzi mwa mamembala a Ndingo Brothers Band, kuyambira ndi inuyo anamoni Ndingo. Mmachita chani pa dziko lapansi pano? Basi ulima. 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 Chimanga ndithu. Kumeneko akachipenga khudzu. Ine ndimalima kudimba komanso kulima ngati kufuna chimanga mmene kuminde. Chabwino. Kusenzera kuti ndinu mulimi. Ndine mulimi ndithu. Kutumikira kudimba, kumunda, kuti mwina mukagulitsako kadowe ndiye kuti nkupeza kuti thandizo lapezeka. Kumeneko a James Ezara, inu mumachita chiyani? Inenso ndimalima komanso ndinaphunzira ntchito yamanja ngati carpenter and joinery. Ndiye moti mmakhomakhoma matebulo, mipando. Ya, zimatheka. Koma mabokosi osamakhoma. Makhoma mabokosi? Timakhoma. Aya. Timakhoma. Ngasi ndi ntchito yomwe ndaphunziranso. Aka. Ndiye ponenera amati chani bokosi? Mati bokosi labwino ili dzagulera customer. Ayi, ifeyo kumudziku sitipanga ngati mmene amapangira mtawuni muno kuti- Kukhomeratu nkumagulitsa. Ayi, ifeyo timawakhoma pokhapokha akatiuza ngati kuti kwagwa zovuta. Chabwino. Bwerani kuno pamene makakhoma. Chifukwa timadzifunsa kuti anthu okhoma mabokosi ponenerera amati chani? Pa saizi yabwino ili tabwera la ofuofu, bokosi la ofuofu. Chabwino. A James Ezara akuti iwowa amachita za carpentry and joinery. Amzonde Stephen, mmachita chani? Ine ndi nkhani yake ndi yomwe yaulimi. Ya, ngati kachimanga, kasoya mbali naye. Ya, tikafatsa pena kandama kapezeka timauda nawo timakala. Kumakagulitsa. Magulitsa gulitsa mtawuni. Tibwerera kamchere katani. Kapezeka. Chabwino. Kumeneko a Thamison Saje. Inenso zaulimi ndimachitako. Kumene timiririze choncho. Chimangacho. Koma nthawi zina kuti ndipezeko ndalama mofulumira, ndimasoka timphasa togonapo mwagulitsa mumisika. Nthawi zina moda masache osise pakhomowa mwagulitsanso mumisika ngati pankhombo kumene. Chabwino. Ndithu. Anthu ena amanena kuti anthu aluso azisudzo oyimba ndi luso losiyanasiyana amati ayi, ife timaona ngati boma silitithandizapo kokwanira kuti luso lathuli lifike pena pake. Koma ena samadzudzula kuti kodi mmangoloza chala boma bwanji? Simungaoneko mbali zinazi, mwina pali zina zimene zoyenera kuchitika. Sinodziwa inuyo ndemangano ndiyotani kumbali ya mmene maonera kuti boma, anthu a luso ngati iyi, mabandi ngati fayi ndi bandi yakumudzi ndithu, yasiyana ndi azathu antawuni wakuti amati ayi tukayimba show kuzithere pano kuti, koma mabandi ngati awa amudzi, maona kuti mmalandira chithandizo chokwanira komanso support yokwanira kuchokera ku boma ndi makampani ndi mabungwe? Koma ndiye tikhoza kunena kuti sizitithandiza. Eti? Ndithu timazunzikira tokha, ukayimba basi. Palibe ena amene abwerako kunena kuti ayi, ifeyo tatumidwa, kaya tachokera kubomaku, akuti tione kuti odi magulu oyimba ngati amenewa tingakuthandizeni bwanji kuti tikupitseni patsogolo luso lanu? Palibe adabwerako? Ayi. Ayi. Zimangodalira inuyo ngati inu ake alusolo kuti mudzidzitsatsa kuti mupezeke m'malo oti muzipeza kukanga chete. Zoonadi. Mutakhala ndi pempho kuboma, mungapemphe kuti boma lichitepo chiyani anthu aluso ngati limene? Tankha nkona Steven. A Steven kumeneko. Ah, boma limakhala ndi njira limene lingakwanitse kuti likhoza kuthandiza kwa anthu aluso ngati mmene tikupangira ife. Pamene pazipelera, iwo akhoza kuona kuti akhoza kuthandiza motani kangachepe. Wina ena akhoza kulonjezera kosoni. Mamembala a band kumeneko koThamison. Ifeyo tikhoza kupempha ngati kuboma ndi mabungwe osiyanasiyana kuti ife bandi yathu ilephuke patsogolo. Ifeyo kuti ifeyo otithandiza kulibe kumudziko. Moyo kumudzi monga muno mtawuni kumakhala osiyana. Mtawuni kumakhala masaposa yoti ena ndi anthu ochita bwino. Ndiri kupempha kwa anthu ochita bwino kuti ifeyo ngati anthu akumudzi atithandize kuti ife bandi yathu jani ikhepere patsogolo, eya. Chabwino, koma kumeneko. Ine amati ndonjezereponso, bandi iyi ndi yakalekale kwambiri komanso ndiyotchuka dziko lonse. Kuzonena choncho kapena kuti Malawi yonseno ndiyotchuka kwambiri. Komano sipita patsogolo. Usapita patsogolo pake ndimaona kuti timasowa masaposa otithandizira, chifukwa ndi kale mmene akuneneramo kuti anamboyimba 1974. Azathu ena ayamba pompano kuyimba, komano anachita bwino, munapangako zitukuko zingapo kuchokera mkuta. Mkuimba komweko. Komano bandi iyi, bandi athuyi, singanena zoti winako akhoza china chake kuti achitachoka mu mbandi, chifukwa kuti masaposa tilibe oti chikhumbokhumbo yathu timafuna kuti okufuna kwabwino ifeyo atithandize. Tidajambula album yoyamba, komano anthu amangomvera. Imene chidafunika tidajambulanso video, koma mpaka pano video sadajambulidwe. Tajambulanso achiwirinso, imeneyo yembekeza mwezi omwe mwezi omwewo itulukaso. Koma zimafuna kuti pamene zituluka iyi, komano album yoyambayo mwina video itatani? Itatulukapo. Inapanga fa anthu amangoti Ndingo, Ndingo, Ndingo. Bandi ndi yakale, ndiyotchuka, ndipo anthu amafunitsitsa kuti anthu amene anayimba nyimbo zimene za Ndingo ifeyo azitiona live kapena kuti azitionera. Komano zimativuta ifoti ndifosauka, masaposa tilibe. Kulakalaka kwathu timafuna pe kuti okufuna kwabwino, ngakhale boma kumene, ngakhale mabungwe, ndikhoza kutengapo gawo kuti ife tithandizire kuti mwina tikhoza usintha, mwina ana athu tikhoza kuwathandiziranso, mwina walipirira sukulu kudzera mkuimba komweko. Koma chifukwa nzotivuta parokha, mwina chifukwa sitipita patsogolo. Ena amanena kuti magulu aluso, mamaka oyimbano, oyimba azisudzo, mamaka oyimbano, mumachulukitsa kugwiragwira kwambiri. Olo ndalama ikapezeka zoti mangothera somowaso kuti kachaso kachaso, kuti ife timafuna titathandiza, koma ndalama yake singaoneke pamene imapita, kuti aunongana zomoyo moti chifukwa ndimadabwa kuti mwalimba 1974 mpaka pano. Koma ena amanena kuti aya amene aja sitingathandize, akuwapatsa lero, ukapeza kuti mawa basi yonse munthu wamwera osapindula nayonso. Ndi ife tikakanga ndalama tutayika m'madzi. Inu mukankhepo bwanji nkhani imeneyi? Aya adzati yese ngati tidzamwere. Oh, muchelenje. Akuti akuchelenja, akuti dzayeseni owa mudzaone kana adzamwere. Akadzamwera ndoti masiyapira mudzaseka enkochepa mudzatakupatsani yaka nde muzikaonera patali kuti akagwitsa ntchito panji kandalama kamene kali. Akati amwera kuti mwachevo mwepi silipotsansoniza ya, koma akati ayigwitsa ntchito bwino ndekuti ayi ndithu support ndiyofunikira. Mabandi ngati amene, mabandi akalekale 1974, koma kufika pano bandi ikadalimba. Amene adayambitsa kalekalero adakalipo, enanso akubwera, akuphunzira, akuyimbanso original sound ya Ndingo Brothers Band. Tikumaliza kucheza kwathu ndi Ndingo Brothers Band. Akuti ali ndi nyimbo zatsopano zimene akupeka, ndiye usati ya waja nyimbo zawo ndi 7 zokha zimenezo tinaziloweza kalenso. Akuti palinso ena ma latest. amene akhale akutulutsa. Ndi apatsa mwayi kuti atipatse nyimbo imeneyo yotsiriza, koma angakatenthe bulengere. Ningopereka mwayi 1 minute 1 minute kwa aliyense mamembala a Ndingo kuti alankhule mawu otsiriza, makamaka pa luso limene ali nalo, komanso ngati ali ndi pempho lililonse limene angapereke ngati bandi. Tiyambira kumeneko. Amene amenya ama drums, pama drums pamakhala a Tamison Sergeant. Mawu ano otsiriza mungati chani pamene tamaliza kucheza kwathu? Ineyo manga otsiriza manga ntchito tikugwira apayi, pepani muonetsetse pamene papo kuti chinthu chimene chicho chofuna munthu amene mthandize motani, kuthandiza kuti ngasi ena apa mafunika tizogogodera amene papo. Eya, ndi chimene chichikhuza kuyimba. Chizite bwino. Eya, chizite bwino, chizite bwino. Akutero a Tamison Sergeant akuti ayi, zida bandi yonde taonani bandi zida tatithandizani kuti zizimveka bwino, sound yabwino. Amzonde Steven, mawu ano otsiriza. Ine ndiye ndingoyamba nokuthokoza poti sakasaka kuti mukhoza kutitana tibwera kuno kudzajambula programu iyi. Tikuyamikireni chifukwa zimene mwachitazi zimene zoti pokayika pa TV zikathandizira kuti anthu ena gulu lina akalidziwa kuti lilipo. Anthu ofuna kuthandiza ndikuti akhoza kuona kuti ndikuthandiza gulu telene. Mawu anga otsiriza. Zikomo kwambiri. Timve kuchokera kwa a James Ezara. Okay, inenso ndimafunanso ndiyamikire ngati imene athokozera iwapo. Ifeyo tichiona chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti tidzapezeke malo anowa. Sitinaloyembekeza kuti tikhozeze malo ano, koma no zatengera chisomo. Pamenepo tiyamike kwambiri, moti musalekere pomwepa, koma mutitenge ndithu, mupitirize nafe ndithu. Ngati pali zinthu zina titanene ndithu. Moti mawu otsiriza ndikhozene kuti zomwe zitakamba kale zija, kuti okufuna kwabwino tere ife a Ndingo Brothers Band atithandize thandizo limeneyo angapezeke nalo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyo. Timve kuchokera kwa Akachipenga Khudzu. Ayi, ine mawanga siatali, chifukwa tinkuthokoza omweko tupangira kunomu, koma kwenikweni ifeyo ncholinga chakuti atakhudzidwa kuti anyamatawa ntathandiza, ifeyo timazikira patokha, Ndiye chifukwa timakanika kukwera, koma atapezeka ena akufuna kwabwino atigwire mkono. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyo, kupempha kuti chonde tithandizeni ife a Ndingo Brothers Band. Luso lathu ndi limeneli, kupeza kwathu ndi kumeneku, inu muona kuti mungatipeze pati. Timaliza ndi Namoni Ndingo, mawu anu otsiriza pamene tikumaliza kucheza mpulogalamu ya Cruise 5. Ayi, ine mawanga si yapatali. Zomwe onena Ukachipenga Khudzu kuti okufuna kwabwino atithandize, kaya kuzida, kaya ndi uniform, tikupempha motero. Zikomo kwambiri. Timaliza ndi nyimbo imene akuti ine ndikudabwa, inenso ndikudabwa kuti bandi ya 1974 nkumapezeka kuti panopo it's strong and alive and ikutulutsa sound osati masewera. Kudabwa tikudabwera limodzi, koma ndiapatse mpata imene ine sindikuyidziwa, ndiye ndifumukapo. Koma ina ija, zina zija, ine ndimazidziwa kopsa. Koma apa tikumaliza ndi Ine Ndikudabwa, kuimba kwa Ndingo Brothers Band. Ine ndikudabwa, ine ndikudabwa, ine ndikudabwa, ine ndikudabwa. Abana linkhalango, lero kulibe nkhalango, ine mpabuli. Abana linkhalango, lero kulibe nkhalango, ine mpabuli. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Tikasaka nyama, lero kulibe nyama, zozida mpabuli. Tikasaka nyama, lero kulibe nyama, zozida mpabuli. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Yeah. Kokoko. Komasori kajaboa, lero ulibe boa bobuda kabuli. Komasori kajaboa, lero ulibe boa bobuda kabuli. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Pamene bana linkalangu, tamanga nyumba komasoda limamina. Pamene bana linkalangu, tamanga nyumba komasoda limamina. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Yeah. Kokoko. Yeah. Tinkasaga nyama, lero ulibe nyama zozidambabuli. Tinkasaga nyama, lero ulibe nyama zozidambabuli. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Tidaononga chilengedwe, mitengo kutha yonse. Koma linu Komasori nkajaboa, lero ulibe boa bobuda kabuli. Komasori nkajaboa, lero ulibe boa bobuda kabuli. Ndikudabwa, ndikudabwa, ndikudabwa. Sikuti chilichonse chongoti mbendi mkakatu ayi. Mkaka sikuyerako ayi, koma zomwe zimapezeka mkatimo zomwe thupi limafuna. Kulilongwe dere kumachokera mkaka, mkaka wochokera ku ng'ombe za alimi osiyanasiyana. First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk sufuna friji ndipo ndi mkaka wa aliyense, ana achikulire komanso inu ochita masewero. Mkaka wanu ndi First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk uli m'mapaketi a 250 ml komanso 500 ml. Mashopu, maokala, mavenda amene amagulitsa First Choice Long Life Milk akudziwa bwino lomwe za phindu la bizinesi lomwe amapeza. Makina omwe ali ku Lilongwe dere amaonetsetsa kuti mkakawo usapukutike, koma muomwe uli wathunthu timavitamini take tili momwemo tonse tomwe thupi limafuna. Nambala ya ku Lilongwe dere ndi iyi 01753 111 kapena 01754 111. Lilongwe Dairy 2001 Limited ndiye kasupe wa mkaka.